To kero bibar pilo, nangtum media bitung atum sitame, netum Rongteke Baptist Fellowship along nangkahumri pusitame, nangtum aphan choro par pilo. Lasi pini nangtum aphan, nangtum nelitum along pen kevang, ithe theni nangkarju aphan, pu aphan nelitum along kevang pen apot, ithe theni vet tame netum, nangtum along kethanji aphansi netum arjap ponlo, lasi pini dak Rongteke Baptist Fellowship atum tame netum labangso pirthe adang along nelitum det lapu kalilo pini choke, pini ke, lathe labangso pirthe adang along Jisu Khristo aphan kekroi asang an, mane Jisu Khristo aphan kachiki atum an ke pini ke Good Friday, athe Jisu Khristo kiti pen kethur arni lo. Lasi netum dak Rongteke Baptist Fellowship atum ta tame, pini Jisu Khristo kithi pen kethur arni netum tame talon dunlo. Lasi labangso amei kecheng ke nelitum tarik 28 arni pensi cheng ponlo, Bristi arni pensi cheng ponlo. Lasi lapen vangbom vangbomsi pini anke tarik 31 arni an ke athe Jisu Khristo kithi pen kethur arni netum theklonglo. Lasi netum along labangso program isi along netum aphan Arnam alam nangkepadordun ke nelitum amondoli lo, Kekangdong Baptist Church, Pastor Harsing Singnar pensi nelitum aphan labangso amei isi Arnam alam nangpadordunlo. Lasi jumesen jumesen Arnam alam nelitum aphan nangvanpilo. Lasi alanglitum a family aphan tame, lapen alangtum puriar aphan tame, lapen alangli ministry along tame Arnam le hirjume pipidun lonang. Lahelo lasi lason athak nelitum chot lapu lo pini ke pirthe adang tame Jisu Khristo athe labangso pirthe amonit apap pen thilo, lasi labangso pirthe amonit apap dopiklo pusi thilo, lasi pini abangke labangso pirthe amonit apap pen kepejokji aphan, pini abangke alangli pran chipidet pen pini abangke monit aphan ning arong kipi arni lo. Lahelo. Neli men lake CM Kro, Rongteke Baptist Fellowship, neli non man assistant deacon akamsi neli klemdunbom. Osomar atum kephere pen amahang longle anat chetong jubom ahut atum aphan pulo. Alangliphan kopi apotsi kereng-et abang aphan le kethedang atum angbong ri ma. Luka Ingti 24, 16. Lapen alangli jo phlikep ni phlikep an bak pirthe athak kedo-un ahut, alangli anut anut lapen asang ahut atum armo along lapen kaprek kaprek atum aphan cheklanglo. Inglong athak Matthew angdengpi 28 angdengso 16 pen 17, Galilee anatthu inglong asong sang ahut atum kedo phrong ahut, halabangso apor ahut Jisu alangtum along cheklangdunlo. Lapen ke son athaksi, John angdengpi 20, angdengso 28 along kethan abangke lahenlo. Thomas abangke hala sang ahut atum along kecheklang paprang ahut alangli bang avedet arokong. Lapen alangli abang sang ahut atum alangliphan kethan dam ahut kipu abangke, neke kroikre kethitang atum amonit kopusi kethur thekji ma, kopusi kethur bom ma, lapuson keplang ke ave na. Apotsi ne abangke kroikre komarni sita, hala arnisi le thengparpang thak ke sak he. Laso abangke menmen param tong kithera. Lai neke la chiphu longnang la. Ajingkep ta chir pen ketok apotsi lata chiphu longnang la. Bonta Jisu alangliphan kacheklang ke, ne Hemphu, ne Hemphu si, ne Arnam si. Pima alangli labangso kenangji alangli pen kachomat longnangji, kethek longvekji ason alangli theklonglong. Bonta Thomas aphi lapu-an chikubir thekserlo abangphu aphan seta alangliphan kipu abangke, mek pen ketheklong kekroi aparte ne karjulong chot pen mek pen theklongledet akekroi abang memu pu alamsi alangliphan lamvoi dothulo. Lapen ke ilitum chethan than Jisu Khristo ari asangho atum ok rilo, amatsi Jisu Khristo ke manghu me akam keklem thek Arnam apot.